Ég heiti Rut Tryggvadóttir og ég er tölvunarfræðinemi í HR og ég ætla að gefa ykkur nokkra ástæður af hverju þið ættu að skrá ykkur líka. Það er mjög mikill sveigjanleiki í náminu, það eru mjög skemmtilegir kennarar, það er mjög fjölbreyttur hópur af fólki, bæði í aldri og kyni líka. Mér finnst eitt af skemmtilegustu hlutunum við það að vera í háskóla eru lokaprófin. Það er ekki margir sem á sammála mér, en ég elska það svo mikið af því við erum svo mikið saman og það er ógeðslega gaman og þetta er bara svo mikil félagsleg útrás að fá að vera hérna og fá að vera í kringum þetta yndislega frábæra fólk sem er einnig HR. Fyrst og fremst mitt nám og mín framtíð og það skiptir máli og mér finnst eins og HR hlusti á það.